Main monopoli yuk. Ayo, main HP. Ayo kita sama dia yuk. Ya udah, pengen berak. Tadi. Oh, sepi dah, parah parah. Sayang, punya HP. Iya, lagi pakai. Buat apaan? Lu mau apa? Mabar main apaan? Main game. Bentar dulu, ayah lagi ngurusin IG ayah nih. Ya, lama nih. Anak-anak udah pada nungguin loh. Ya, sabar apa? Nih. Awas bye-bye, jangan ditinggalin. Iya. Yang main bawa ya. Ya. Oke. Oke, mulai Ki. Oke. Oke, dah mulai. Ada bocah lah. Mau main apa? Ikan gua belum makan nih pada. Ini juga. Pal, balik bener, pal, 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 pal. Ya, Kiki. Pal, dulu, pal. Ya, mati sama granat. Kita akan pusing-pusing dulu, guys. Makan, makan lagi. Ayo makan dah, ayo Rohan. Nih lu makan lu biar tambah jenong jidat lu. Oh, makan. Yang kenyang dah. Kalau nggak mau gua goreng lu. Pal, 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 ikutin gua, pal. Ya, ya, yuk. Kiki, depan ada bocah, Ki. Nih. Iya, main sepedanya. Ya. Oh, musuh, musuh. Main apaan tuh? Main FF. Ya, pal, ngapain mati, pal? Dit, kok kamu nggak ikut mabar sih, Dit? Oh, iya, soalnya Ayo kasih HP-nya Sabtu sama Minggu doang. Sama Mama. Gua ngopi aja dah. HP kagak ada lagi. Kurang apa? Suwe banget pada bocah ya. Wah, lagi main HP. Main aja. Jajan minta. Apa minta? Lah gua megang apa? Awas, HP jangan tinggal sembarangan. Tadi hilang gua yang repot. Iya, ayo jajan. Tunggu dulu. Iya. Iya, Pal. Ya, mati. Gua ngopi dulu dah. Pusing gua lah. Mantap nih kopinya. Laki. Ayo. Oh, bocah. Wah, lu kena aja. Udah, yuk. Yuk. Gua ngapain ya nggak ada HP? Lah, Dik tuh nongol. Malu Dik. Apa lu? Tekuk aja muka. Kayak gue pengen lecek aja lu. Ngopi, ngopi. Ngopi. Tinggal dikit ngopinya mah. Buset, bagi gua lah. Emang tinggal dikit. Puyeng gua nggak punya duit. Ya, puyeng mulu. Duit buat kondangan gua, mandor. Nyari kayak ngutruk kayak mana kayak kono. Beling. Lu mah orang temen lagi ini juga. Ya lu lah itu yang mulu. Lu kapan tenangnya? Lu aja gua senang apa? Lah ini banyak senang lu. Lu gimana mau punya duit? Ya kagak. Utang gua belum bayar. Lu mah itu mulu dibawa-bawa. Ya kagak, lu kan bahasnya nggak punya duit mulu. Emang gua punya duit, Don. Gua, Pegangan bingung mah. tuh pegangan dah. HP aku mana? Ayo, hilang. Ayo, digebukin dah. Ayo, hilang. Lah kalau ojek online begitu, ojek online yang dari HP. Iya. Kayak ini tuh yang paling hijau-hijau tuh di jalanan tuh. Iya, kayak temen gua Grab. Nah, iya, lu daftar dulu di online, nanti kan aplikasinya ada di HP. Lu nggak? Hah? Gua mah bisa aja, daftar bisa dari kemarin gua pengen daftar. HP gua aja, lu tau sendiri HP gua mati-matian mulu. Oh iya, gua bingung lah kalau gitu. Terus enaknya gimana? Ojek pangkalan aja lu mau pergi. Di pangkalan. Iya. Tapi dia pakai HP nggak? Kok ngojek pakai HP? Lah, yang bener aja lu. Ngojek pakai HP. Pakai motor. Oh, gimana ini HP gue hilang, digebukin pakai gantungan baju lagi. Ayo lo elang, ayo elang, elang, ayo lo elang, ayo lo elang, ayo lo elang, ayo lo. Ya, harus center ya kita mamanya. Bocah pada ngapa tuh rame amat ya? Upload. Tahu. Lihat. Hilang-hilang apa yang hilang? Ayo lo hilang. Lah, emang apa Ayo lo ini? hilang. Eh, kenapa Tong? Apa itu hilang ya? Hilang di mana? Situ. Buce, tuh makanya tadi bapak bilangin tuh apa jangan tinggal-tinggal aja, kan begitu jadinya tuh hilang. Makanya, apa Tong? Ayo hilang, ayo hilang. Udah diam. Emang tadi HP-nya taruh mana? Situ. Lah, Nih, es nih. Mewek Tuh, mulu udah. nih. Ngapa jelot? Tahu nih bocah si Iki HP-nya hilang, dia tinggal Oh, anak warung. orang ditangisin parah amat lu, Lot. Lah gua amat lu. Tua. Gua lagi diem-diemin. Ih, Terus parah. Dan ya, tadi juga si Opal tuh Ncing bilangin jangan taruh sembarangan HP, kan hilang repot. Bocah pada ribut nangis aja, HP pada hilang. Gua naruh HP di mana kali bocah? HP gua mana ya? Dah, diem, cep. Ngambek-ngambek, nah, gua apa? Ya, iki HP-nya hilang ya. Nih tahu sama aku. Tuh, HP-nya kan. Makanya namanya jangan sembarangan. Iya, bagus ada Bang Padan tuh. Diamanin. Kasih Bang Padan ya. Iya, tuh. HP gua mana ya? Itu yang Yang apa ya? HP gua mana lo, ya? Tahu lah lu lagi ngomong masalah HP hilang. HP gua hilang ya gua ini. Lu bawa HP kagak? Bawa. Sih, kagak tahu. Sokolen. Gua hebat lu. Parah lu. Kasihan amat lu kayak bocah. Pakai juga HP. Nih, gua bawa. Sokolen. HP gua kemana? Sokolen. Lu juga sama HP lu hilang. Sokolen. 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 Gua hebat lu bocah lu. Lah, kemot. Mau ketawa. Jadi ngapa?